Mathangi numitni akan manonglay nung si tawkibana ngasidi atiyaso tasing lambi nakan dahawriba haylay upanbi kayaso inaw-nawi. Ngarang nung lagtakuy na liplubana ngasidi partha masado inong nungayti bang sagatli fana thenglaphaw hiptunalay. Loingamsu masam achot pado taythok na makutta coffee cup ang pairaga parthagi nakta changli. Hagwalodana breakfast araga hidake kaino chasinse. Partha tapna yare egim chaningde. Yusu leptana thaibani na chaba thakpadudi changnairo. Pakhang na liver cirrhosis naraga sirega hairadi yami kainingai ni. Wathido kaino nunganguru ay ngangto pothagi. Nang nazaza tawrakpasida mayam silo inawanari. Gyan kharadi taro kaidoge. Midi luhongkini magi nupaduga harang laikini. Nang na devdas hauni. Nang ama mangbada ikoi sulo ina yaudorini. Aduna nasana babta. Yaw ngangeda. Achumba singmaduni aina haise. Ikoi su yaisugi matokse kaino haifong khangdre. Pau phaunabagi lambi su mana thadale. Wafam se mitsnanadi kaishu khangamoy. Phone su chatti online su leiraktabana maga su pau phaunaba ngamdre. Ikoi su yam kanna di hotnabani adubu upai leitre. Yare amuk hanna pau phaunanabu hotnarurano. Thamoy sengna nirakpa bikhyado aina hapkramani. Amuk hanna magi mamangda isakse utlaroi. Magi nakta su chatlaroi. Ai magi wakhal khandabadi ngamloi. Adubu magi damo pumnamak kathokpa tabani. Aini magi nungaibana aigi nungaiba saklage. Nungayay fana panbo oisano. Loingam tapna magi khongthangsi thumankre. Matawsida ai jingnadaba sungamde. Aiga naksinakibana bonigi sarai soidana oiramgani. Aidi lamlanmani. Aibudi boni ni hina luna lawfam thokpani. Mana yengningdraba aigi sakse punsigi amuk hanna utlaroi. Thamoy singna nungsijarubana mana lamlanba kanaga punsilay punsemkibadudi ai yengba ngamloi. Ai Londonda amuk hankrage. Ai yam wari. Nupa madaba dawno nupa thokna pumnamak thengnagadabani. Mara chetraba upalna kayam kuina leptuna leiba ngamgani. Khongpham chetna atopa kanagi lepkhrabi mangonda kari nupa thok haibano. Aina kaplibase nupa thokibani. Mihot pi magi dama nupa thokna pena kapkhini. Magi wakhalda ngawchatna lenba punsibo mamituna pena yengsan. Adubu thamoy pandabi nungsi masak khangdabi mahakti kappa haibado masak khangda nunghaina lenbo oisano. Mikup khuding kaina mairi chaklaba marupki saktamda ubada loingamsu thamoy kaire. Thariba caustuda tumin famlaga leiri. Tanjaduda lina makuta breakfast hapa plate pairaga kada changlei. Yambung yahau theng nasangam de hairaga hazupok to mi kaigino. Sabse thaktok sise nasado kannaba. Partha mapi taithoklaga nokningdana noklei. Breakfast to nakan gi table na thamlaga Partha gi nakanda famthara ilina. Yambung chaba ngamgadra ai ilaura. Loingamna Asukuina lay minarakpa aibuna cha glass ama hairaga pau pithakti aduga ilaura kaina. Ho ne nang dina sakto thimalle yambung ni hele phasaba aduna yambung da luna tawriba. Angang ne na machin ikan hikaladana yare na thawtoro. Mana hauge hauraga yambung se sabse khara ilake. Yare ai dum chazarage. Kaino yambung nasado yamgamdana ure. Nanakta phamba ai phau asaba manin fangi. Babana yam ngamdradine doctor kaubi haibani. Ai babada doctor kauna bahairuge. Kaugano gulim charaga phasakini. Loingam Partha bu yenglaga. Doctor yengdana guli pangcha chawa fati haikibadu nang natro. Haikibani haibanate. Sor honba lepkiba ngairiba aina kari afa fata thi ko haibano. Lina chalo paracetamol puro. Lina do mabungda yenglaga. Dada yambung se kaidorage. Kaisu tawde chalo paracetamol do puro. Breakfast charaga pijanaba. Aduga babada pakhatanaba fasana hayo. Mabungda amuk yeng Parthada amuk yeng Lina do kadagi tumin thokre. Ngasida gate ihang hangle. Gate marumgi ahobadagi mabu lakpar haina yenglibase masing thingamdre. Laklanu di haikre adubu uningdabadi ngamde.
mabu kaidoraba zalo nong chot khibatuda masa ngamdraba zala natragana aina laklanu haibaki laktribara adubu oiradi pumnamakki abhavani aduga kaigino aina mabu asum uningduna leiriba mana numit khuding thonghalsida leptuna ahibu ngaiba aduga aina gate maramsida mabu sangzaba pumnamakse nangdi amatta khangdana chatriko karigino nangna ai buddhina chaidrese ai buddhina chayu nangi nungsimi chaiduna tingkhangki lambi sida khong thangbagi thongna oisake ai buddhina chaibiramo kaptuna ta leiraba punsido ngasiso amuk hanna kaple nungshiba mabu orambada pukninggi akiba kaya koksabani adubu ngasidi akibagi thongna su hengalakpagum tawi maigei khuding mamsilagle adubu sarang manungda leirabi mahakti sadanbagi yaka yenglaga khong thangba tabani upai leitrabi mahakti kapna nongsagi mabuk lamlakpa numitta thawai thanabagi ngaiduna leire nongmanini di hausinkre partha masado ka hena ngamdabana mapan thoklamde nongmanini sidi yusu thaktre mapaga khara mare yena khibado ikairaduna loingam hoidagi yumda hanjinde adubu yumna te haiduna masada hainadaba phaurude mayumgumna mana tawningbata tawraga leibani ungduna leiramrasu loingamgi karanda hehek nokpa yaurui mana sida leire khangbana mataw ani dusu mathau hondok naramlaga toina lai ngasi su sumangduda famlaga makhoi mari coffee amamamga wathi ngangli partha de yaude magi haibabu phamliba khaktani makhoi gi wari dusu thoina tasande Razvirna hai suhaivani bo ai manipur se suklai leningdre lai khumu leina wa chabet yam hainadre boboina kaino ne haisibo namane he pok thorak padai leiraga leningde di kaino nupina ga leiroi se hairabo Razvirna namai du da khuchep sini yansilakani akhoi nupi adugum haide angang oirasu yam phagrasani hoji matam sida ai nupi dongna phaba leiramni thajadre loingamna nasa thagat pe aba thagat lamaga natu omu taraba asingbudo haibibani kaino nupi thibai nungai basidi haidana kanadre thabak wana halaga inung shikai dada kai semo ge ka hairak padudi loire haisani buboina wari se chokmalle kaidrum saro so yam tu kochare swaida migi thamoi kaibada saruk ya leidau saruk chalo natu do sasa thisinongne aduga nusiba nupina nanakta leibagi nungaibado khangjau haibane loingam parthabu haife yenglaga matang yam chadre nupi thibe wari natradi leitrabo Razvir so mityeng do gyan taraduna tapna ihe sorry ahum do chaplepi boboina wari amu horei nungsibani akhoina ngang oiringi matamdo haujikti ahongbagi ahongma ngakta ngaire afafata masa khangringe angang oibagi punsido oiramle nungaiba hairise Razvirna kaino imu mu taraisina boboi sauningna si mayumde yam thuna chalan krosal ma yauri khene wari saba yaro Razvir tapna haizaro nangna tabasu nungainaba noi lindu leimagi wari oina torse nangna brinda pamise kaidaneba lindongna khuku kambaduna ni haine boboi Razvir bu sauni yinglei amadasu noksilei loingamna brinda hairaga ukidaba kuirene madubo college ta lan tawkiba matungdagi pawgamta takhidra Razvirna nangna tadrasu aikhoi besnop sidi khangamni brinda ge stalker ni huina thi pambagum pambanina manam sut nama thiram dori pone loingamna nang sunu sina bathungdare matagum wajawdi haifet ngangi Razvirna chumbu chumdroina haisa thiram dori ni mangoda hang brinda na sangbu lipstick brand for stock tora leiramani boboi tapna noklaga thidreda kuire magi maram yengludo aigi nungsibabu khangna mirai biramlaga chatrabi mabu karigi amu thirudoino nama taraba thamoi aikhoigidi nungsibase kathokpani masu mana tawruba phattabaduda ikaijarактuna
mayam pumnamakdagi lodkrabani lodkrabi maabu amuk thiduna ikaiba piningdre ai nupani maagidamo khudingma kathokpa taabani aina nungshire haiduna aigi oiba yade haiba leite maana nungai khibaduna aigidi nungsiba thongnaba saklage khankrabani thamoigi wa yaurakpaduda anidu tumin tumin leinakhre ngasaidagi tumin leiramba parthado sormapi ama tapna hontorai boboigi wahai singdugi pakhum oina tanjaduda getagi nupamcha ani changlei masak khangdabo oibana loingamdu haiphet munna yinglei nupa ani duso makhoibu obada haiphet yingnaraga changsinnarai nupaduna tamo yumsibu loingam hoigi oibiramo loingamna mane ei isane kaigino bartol amta thamjaramge tawuni kanagi bartol haise imanaba nupi chenbagi pawdi takhide boboida amu ansilaga nang luhongbagi gaidi nateko boboina inai sidi wathinga anghe kokloro yeng loingam nupamcha ani du do ansilaga matu pho koidaba mine nupi chelena surprise toksilak pai trauma laikidana koksi ngawrini kadai piro nupa ani du so happy noklaga piri adudi tamo akhoi mu yausakrage hoi hoi nupamcha ani du su chatkre makoi ni chatkhibaga loingam so kanagi barton ni yinglei thariba mingdu ubada mamitu lauthorai haungnaruba tawdana miting du part hada yinglei magi matawdu da rasbir so kaino haiduna loingam gi makhutagi barton do lora yingi boboi su changsilak tu ni yingi makoi su chap manana ikhang khangna part hada yinglei ahum dogi matawdu da part hado angak po oire thangnaba mikupta gyalai mikupta lakpa gyan chingnabadu ko hallagi matagum rasbirigi makhuttagi bartondo tap laklaga yingi adubu chingnabadu thokle yaisu wets boni tharibadu ubada kokthakta brazili sing tharakpaga chap manakre asuk thuna khongthangse lorakani haiba khalludabani phana haiduna so magi matam leiribra khallubani adubu mikupsida thamoida leiramba apikpa asado mangkhre hauna ruba leitana pakhang sigi mitsnadagi pirang na nong oina churakle mitfam hongge ngamdre magi matawduda loingam prapop changsilaklaga bartondo tapna lawthoi partha maphamduda kuina leningdre phuk hagotlaga manungda thuna mang changkhre rasbir tapna kaino toisibo asuk thuna loingamna tombi suwari khangdabra masu macheda khra warobo male aduna maramsida toina hangdabani khangamni thajade boboina yaisugi philipsa thumale manungda kaino malaiba male rasbirna boniga hana nungsinare e haido soidana chumlamba dare parthaga naksina kibaduda bonina thuzilakpa soi oini maram sinatana atopa maram leide boboi matha sana phibam se amlore akhoi amase kamdoni rasbir su matha sana sor tapna hondorei mayamna taptharabasu loingamdi leiba yaraktre phamlambadagi sauna hogolei luhongge hairasu moi thokpa luhong kiba kedoge aikoi se kanani khalaga baton torino mai se usitira mai wa khalda ngau chatnaramni khangna karemdaga yauna tori natro rasbirna as amda tap thome mamana banina torok po oiramni matha sare ngi sida nangsu yausalanu loingamda saubhandi karigi mamana ba mabu kana oirige dahan khai tumina sum laisin basida usitrine marupna thawaidagi hena luguna thamjabagi maboi kai khumdamani nusibabu sana pot oina khallaga mi amagi punsibuk isu laitana khanma madi loingamna mi oina fau khande rasbirna yare to o pharasu phatrasu itugi macheni ni nangna ngangi do ai taba nugaite sawgada boi saru kaina fagadagi khanase loingam khonjal hauna lombe baton yorak labsida kainu khana doise noi thokpa khanaur aidi minu sitaba yade si hainaga baton do hina china paisile aduga table da leiriba rasbirigi sodo lauraga gari do thuna mak thodokre ani do khamba sungam hauda matha sana phamduna leihore ngayaki mato yaisu hegi yum yorakle gate gari do khamlamlaga manung changi loingamna sauna changpu ubada mangol wai sitlamba yaisu kainu khana yinglei loingamna mana yoksalakpada samjituna kanda thamlaga harau harau gaurei la iro hekta ka khalo loingam hoi mai haida prapop ka khalaga mangogi sofa do da fammi yaisu masadu ikai kai zare
ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯧꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ ꯏꯃꯥꯒ ꯅꯥꯎꯒꯁꯨ ꯕꯖꯥꯔ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯩ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯃꯣꯏ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯨꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯂꯣꯏꯉꯝ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯇꯛꯅ ꯑꯩ ꯆꯥ ꯊꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯏꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯣꯏꯉꯝꯗꯨ ꯌꯥꯏꯁꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟꯗꯣ ꯇꯦꯕꯜꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯁꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯌꯥꯏꯁꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯁꯨ ꯂꯣꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯃꯥꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯉꯝꯗ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯣꯏꯉꯝꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯈꯪꯕꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯈꯣꯟ ꯑꯀꯟꯕꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯥꯔꯊꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯅꯪꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗ ꯄꯥꯔꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯌꯥꯏꯁꯨ ꯇꯍꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯂꯣꯏꯉꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯂꯣꯏꯉꯝ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯒ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯤꯁꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯂꯛꯇꯕ ꯃꯔꯨꯞꯇꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯀꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯅꯤꯁꯥꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯎꯅ ꯎꯅ ꯃꯥꯡꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯦꯟꯕ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯤꯟ ꯄꯦꯟꯅ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯕు ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯗꯣꯝ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯡꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯀꯅꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯅꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯊꯤꯕ ꯈꯣꯟꯁꯨ ꯊꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯕꯣꯔꯗꯨꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨꯗꯤ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯄꯨꯡꯌꯥꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯗꯣꯜꯕꯦꯟ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯣꯏꯉꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟꯁꯦ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯠꯇꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯌꯥꯏꯁꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯣꯏꯉꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯊꯤꯡꯂꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯨ ꯏꯉꯥ ꯏꯉꯦꯟꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨꯒꯨꯝ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕꯤꯅꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯛꯂꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤꯌꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯥꯡꯂꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯨ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯀꯅꯥꯒ ꯋꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯣꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗꯇ ꯆꯥꯛꯂꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯎꯗꯦ ꯎꯗ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯈꯟꯅ ꯂꯣꯠꯄꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯎꯠꯅ ꯋꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯅꯥꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯗꯅꯕ ꯃꯗꯣꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯩꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯛꯂꯛꯂꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯅꯔꯦ ꯕꯣꯅꯤꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯣꯏꯉꯝꯗ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯥꯔꯊꯥꯒꯤ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠꯄꯨ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯏꯁꯨꯕꯨ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯅꯤ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯇꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ
hau hautuna maiki khangda painari thazamasu waro kramali lejin lagda lord kiba mai thongdo amuk hanna taibangda utladre nonglei puba nungshit maiki khangda sitli lengli pali ba pumnamak chap chap leptuna lei adubo matam madi sintha kaiba yade khallaga tek tek chatpa garigi katada pung amadagi ani dagi ahum dagi mari ani mari kun mari pung kun mari khakta ngairagle nungsiba mabo punsigi oina thadok lamlaga mabu phatraba nongshagi machinjak oigedauba